Ai siti bagenda ka permen ningku sekali. Ai tutu sate permen sebab dah kam aku biar dengar kal ngenen jawab mergana. Ai dalin dengar jawab mergana punana. Tutu sate lo kari guangai bengkilan ni duka sekali dan dogo kari latih kuaka. Jadilah nai tambahi kami sehat majuah-juah kam ibas jabukan perjabun simbaru. Ketua Peres kakak sehat majuah-juah kami. Endam mencakata terbelaskan kami dibatasi matul masuk kita kerinana bujur. Dan nangdangi kami lebih impal kami restoran kami selamat dengan majuah-juah kami ibas pejabukan beberapa kami endah. Ijabih ngokam ngalokan pasu-pasu apa kelang-kelangkan Bapak Gembalanta Pandidanta i gereja GPDI setuhuna enda sada beban nangdangi kam sebab nama kebagianing kami kam selamenda dua kini teken jadi ipersadakan jadi sada kini teken ku tengah-tengah gerejanta GPDI tentu basienda harus kam lebih melala belajarlah nangdangi permen kami berginting iwas kam enggo jabukan bana enggo kita tampak pulung di tengah-tengah los tenda tentu tangkas mata dunatap ibas kepulungan ta makaning kami nangdangi kam Johannes Sarskarado terbeluh kam nakku tatap ndu kami kerina kalimbu bundue bagai pers kam temandu sendalanan dua kerina kam ngengenca si banci mempersadakan kami kerina sebabna secara pemetah kam golik sekolah du maka pemindon kami nangdangi kam duana beberapa kami terbeluhlah kam baik bes kami kelimbu bundu bagai bes kam setepu mergana. Jumpa kam anak di laki, jumpa kam anak di baru. Ibas toto kami enda, ia yukan di bata, ibas perjumpaan tenda. Enda lokun kenal bebas speaker enda.